Amen. Higpami at ikabanwam sa banilagyo mo. Datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan ni loob mo, kaya tisuli pantibanwa. Kakanan mi kingal doldoy, biyam mo kaya kami kingal dongene. Ampong ipatawad mo kaya kami ring salam mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karimi kasala kaya kami. Emi kang paisal kintukso, ikabos mo kami kin sablang marok. Mapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukekan, mangkakal sa blambabay, inuwa niya pa naman, ibungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukekan, mangkakal sa blambabay, inuwa niya pa naman, ibungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukekan, mangkakal sa blambabay, inuwa niya pa naman, ibungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya kig paking anak at ng Espiritu Santo. Timoy sa ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alananga. Amen. Dig limang misteryos king lungkot. Tigmong munang misteryos, si pamanalangin ng Jesus king mula ng Getsemani, higpami at ikabanwam sa banilagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan ni loob mo, kaya tisuli Yung pantibanwa. kakanan mi kingal doldoy, biyay mo kaya kami kingal dongene. Ampang ipatawad mo kaya kami ring salam mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing may kasala kaya kami. Emi kayong paisal kintukso, ikabos mo kami kin sablang marok. Mapu Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukekan, magkakasablang babay, inuwa niya pa naman, ibungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukekan, magkakasablang babay, inuwa niya pa naman, ibungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukekan, magkakasablang babay, inuwa niya pa naman, ibungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukekan, magkakasablang babay, inuwa niya pa naman, ibungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukekan, magkakasablang babay, inuwa niya pa naman, ibungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukekan, magkakasablang babay, inuwa niya pa naman, ibungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, kayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukekan, magkakasablang babay, inuwa niya pa naman, ibungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukekan, magkakasablang babay, inuwa niya pa naman, ibungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukekan, magkakasablang babay, inuwa niya pa naman, ibungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukekan, magkakasablang babay, inuwa niya pa naman, ibungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay kigig paking anak at ng Espiritu Santo. Timoy sa ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alananga. O Amen. Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan, may ligtas mo kami kaya tangapi impyerno, yuli mo sa puligaya banwar sa Blancalador, lalo-lalo na retang mangailangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, sintuning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin San mo kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin San mo Pedro kami. Kalunsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesusing Maya Papastor. Pakaluluan mo Ang kami. kadwang misteryo, pangabatbat ng Jesus.
pami at yukaban mo, ami sambaning lagyo mo, datang kay kami, ingkarian mo, may pamintuaning lub mo, kay tisulip, antiban Ika mo. kanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo, ngeni yan po ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ko. Ating pamamatawad, mi karing mi kasala kaya kami, mga yan makipaisaw kintukso, no na ikabas mo kami, kisablang maro kamen. Dampong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, ng bunga ng yan mong Santa Jesus. Maria, Indoning Diyos, si panalain mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Dampong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, ng bunga ng yan mong Santa Jesus. Maria, Indoning Diyos, si panalain mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Dampong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, ng bunga ng yan mong Santa Jesus. Maria, Indoning Diyos, si panalain mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Dampong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, ng bunga ng yan mong Santa Jesus. Maria, Indoning Diyos, si panalain mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Dampong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, ng bunga ng yan mong Santa Maria, Jesus. Indoning Diyos, si panalain mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Dampong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, ng bunga ng yan mong Santa Maria, Jesus. Indoning Diyos, si panalain mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Dampong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, bunga ng yan Santa mong Maria, Jesus. Indoning Diyos, si panalain mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Dampong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, bunga ng yan mong Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, si panalain mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Dampong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, bunga ng yan mong Santa Jesus. Maria, Indoning Diyos, si panalain mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Dampong Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae at wanya pa naman, bunga ng yan mong Jesus. Ligaya kingig paking, ligaya, Santa Maria, Indoning Diyos, si panalain mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Dampong ligaya kingig pa, ligaya king anak. Ligaya na, ligaya. Ligaya kingig. Ligaya kingig pa, ligaya king anak, ligaya king banal na Espiritu Santo. Anti mo sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. O Jesus ko, patawaran mo. kayong kasalanan mi. Ligtas mo kami kay pining impyerno. Iuli mo sa ligaya banwaran sa blang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan ng kekang pakalulu. Maligayang Santo Niño, Panalangin mo kami. Apong Jesus Nazareno, Panalangin mo kami. Sagradong Puso ng Jesus, Panalangin mo kami. aligan mingi sa niya pa naman, ibuwan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit making grasya, ganun Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, manya pa naman, ibuwan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit making grasya, ganun Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, manya pa naman, ibuwan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit making grasya, inggiring Diyos at yukekan, nuang kakasablang babayin, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit making grasya, inggiring Diyos at yukekan, nuang kakasablang babayin, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit making grasya, inggiring Diyos at yukekan, nuang kakasablang babayin, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, ikang makasalanan,
kasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukeka, nuang kakasablang babae, manya pa naman, imbuhan ni Gatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mapu Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukeka, nuang kakasablang babae, manya pa naman, imbuhan ni Gatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukeka, nuang kakasablang babae, manya pa naman, imbuhan ni Gatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Mapu Amen. Maria, mit making grasya, ingiring Diyos at tsukeka, nuang kakasablang babae, manya pa naman, imbuhan ni Gatyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, panalangin mo kami, ikayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pa, king anak at king Espiritu Santo. Antimoyin sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alananga. O Amen. Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami kitang apiki impyerno, yuli mo sa puligaya banwar sa blangkaladwa, lalo na rin ang mangailangan king kiyakam pakalulo. Maligayang hapo Santo Niño, Panalangin mo kami, Apong Jesus Nazareno, panalangin mo kami, Sagradang Puso ng Jesus, panalangin mo kami, aligan mi Jesus, sing maya papastol. pakaluluan mo kami, Ing kapata misteryo, si pamamusa ng Jesus, king krus. Pami, at yung kabanuam, isamba ng lagyo mo, datang kay kami, ang kariyan mo, pamintuan ng loob mo, kaya tisulip, Ing antibanuam. kakanan mi king Aldo, ibiyam kaya kami king Aldo, ngeni, ang po ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yam kaya paisaul king tukso, no na ikawas mo kami, kisablang maro kamen. Kapong Maria, bip mo kaking grasya, ang ginong Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, bunga na yung atyan mong Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Kapong Maria, bip mo kaking grasya, ang ginong Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, bunga na yung atyan mong Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Kapong Maria, bip mo kaking grasya, ang ginong Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, bunga na yung atyan mong Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Kapong Maria, bip mo kaking grasya, ang ginong Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, bunga na yung atyan mong Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kapong Maria, bip mo kaking grasya, ang ginong Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, bunga na yung atyan mong Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kapong Maria, bip mo kaking grasya, ang ginong Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, bunga na yung atyan mong Santa Jesus. Maria, Indo ning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kapong Maria, bip mo kaking grasya, ang ginong Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, bunga na yung atyan mong Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kapong Maria, bip mo kaking grasya, ang ginong Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, bunga na yung atyan mong Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kapong Maria, bip mo kaking grasya, ang ginong Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, bunga na yung atyan mong Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Kapong Maria, bip mo kaking grasya, ang ng Diyos at syuke ka, noon ka rin sa blang babae, at wanya pa naman, bunga na yung atyan mong Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ning Diyos, si panalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal na Espiritu Santo. Ti mo sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. O Jesus ko, patawaran mo kayong kasalanan mi, ligtas mo kami king apining impyerno,
Iyulimot sa ligaya banwaran sa blang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan ng kekang pakalulo. Maligay nga po Santo Niño, Panalangin mo kami. Apong Jesus Nazareno, Panalangin mo kami. Sagradong Puso ng Jesus, Panalangin mo kami. aligan mi Jesus sigmaya pa pastor. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo, si pangapakon at pangmatay Jesus King Cruz, igpami at ikabanwa, misamba nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nilub mo, kaya tisuli Ing pantibanwa. kakanan mi king aldoldo, ibiyay mo kaya kami king aldongen Ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Magkang maisaul kin tukso, ikabos mo kami kin sablang marok. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, ingirong Diyos at yukeka, no ang kakasablang babayin, manya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, ingirong Diyos at yukeka, no ang kakasablang babayin, manya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, ingirong Diyos at yukeka, no ang kakasablang babayin, manya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, ingin Diyos at yukeka, magkakasablang babayin, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, ingin Diyos at yukeka, magkakasablang babayin, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, ingin Diyos at yukeka, magkakasablang babayin, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, ingin Diyos at yukeka, ang kakasablang babayin, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, ingin Diyos at yukeka, ang kakasablang babayin, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, ingin Diyos at yukeka, ang kakasablang babayin, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, ingin Diyos at yukeka, ang kakasablang babayin, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, panalangin mo kami, kayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay kay paking anak at kay Espiritu Santo. Timoy sa dyanang ligaya, iba't ng kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanangga. O Amen. Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami kitang api kay impyerno, yuli mo sa puligaya ban sa blang kaladwo, lalong-lalo na retang mangailangan king kaya kang pakalolo. Maligay nga po sa Santo Niño, Panalangin mo kami, Apong Jesus Nazareno, panalangin mo kami, Sagradong Puso ng Jesus, panalangin mo kami, aligan mi Jesus ting maya papastor, pakaluluan mo kami, daon, birhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak, panalangin mo Bapo kami. Maria, mit making grasya, ingin Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Birhen ka Amen. pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mo, mga Panalangin anak. mo kami. Bapo Maria, mit making grasya, ingin Diyos at yukekan, magkakasablang babayin, manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, panalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Birhen ka Amen. pong kalinis-linisan na niyang kaibat mo ng mga anak.
Panalangin mo kami. Mapu Maria, mit making grasya, inggiring Diyos at yukekan, magkakasablang babay, niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, panalangin mo kami, kayong makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Ligay Amen. kay Paki, anak at ng Espiritu Santo. Timoy sa dyanang ligaya, iba't ng kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Mapurina, indong mamakalulu, biyempo nyo mo, mga panaligan mi, mapurina, ikangausan mi, kempe palakwanan ang anak ng Ebo. Ikay pangistawanan ng malalam, daralong keng mga tatangis, keniking kananing luwa, ngam nawari, patulunan mi, balikdan mo kami karing matang mapamakalulu, ang punong mapupus na yung pangalakwa mi kaya tisolip, ipangit me kaya kami Yesus sa buong masampat ng atyan mo, o malugod o mapamakalulu, Santa Maria Birhen na mayo mo. Ipanalain mo kami o Santa Indo ng Diyos. Kami nga pangintuliran yung mebang na ng pengako ng Heso Kristong ginuta mo. Panalangin tamo, Diyos yung malugod ang patimbog tong mga anak, ibiyan at kamatayan at paasabri ng mebe, pekya puta ng may pagkalam, kaya kami nga blessing bela nangga. Taptan mo sa po, kinguli ng pamigaga na kami, karing misteryos, ng kasantusan na rosaryo ng Birhen Maria, at uldan ng kalamnan datlain nga kamtan ng pangakuro, yung lamo rin Kristo ang ginomi. Amen. Naging pampo ng anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Wapin. Number 2 to. Uli ni tanda ni Santa Cruz, karing masamaki kami, kapos mo kami, ginuming Diyos. Kinlagyo ng ipampo ng anak, po ng Espiritu Santo. Amen. Mi puri at mi salamatan ni Santissimo, sakramento king altar, ating kalinis-nisa na pangakligli ng Mariang kasantusantusan, indo ng Diyos at ginuta mo, kigli ang yemi musingan king manang kasalanan, iba't king kamumulan na pangapalyarin ng tao, yanasa. Panalangin na kapya dyan. Kayo mo na Jesus ko, timbus king mabilog ang katawan, ampat mong matutula kang makyabi karinganak ding tao, at pag nasan mong masakit king ding anak, lumapit laki ko, pablasang karelaing kayarian banwa, paintulot mo po, king pangasiklawod mi karing mala bitis mo, lumapit keka antimong kakaluguran mo, babing paningapong yadwan keka, muna ing kapatawaran ing hanggang kasalanan mi, at kaybat na ing grasyang pagnasanding nabangnan, king malati at mayipayang gamat mo, king kapamilatan iting nobeno, ang makaparikil king milagrosong katawan mo, karin praga, at layon mo king
pagkalaman king sala at grasya, baming apiguna ming masampat ng bunga ning mayumong misteryo ning dibinong kayanakan mo. At apakilasan mi kaniting paralan, king kapamilatan na mo rin ning kalinis-linisan mong indo. Inga kilala ka, apalsintan, asuywan at apakirasan mi naman, impaksaning pangalalang at pamanatbos mo kaya kami, yanasa. Kamumula na yaldo, pamigunam, impangabait ng Yeso Kristo, pamalarawan kay ing ninyo Jesus ing groto karin Belen, makabalot king malukang lampin, makahiling king metong alalabangan, baboning are, makalibutad ka rin adwang animal babi pali kayo, king karelang pagisnawa, nuan ti daguling kalukan, kaya tiyan at kaya na napibataning kakatas-katasan na Diyos king uli ko. Di Maria ilang iste, sasambanding ang timong ginuro, ding kororing anghel, daralit da ing ligaya na, itambing pangabait na, tinindag yang masala ing bulan, may git pa king kaugtuan, ating meto nga makapagmula lang batwin, te pabalo na karing tao. Ingka kong kasalpantayanan sa sabyan na kanako, ingiti nga nakiya ing bigla lang kanako, ing mayipayang tuto, ing alanganggam, ing alang kapupusan, ing kanakong Diyos, familyaring tao lalang ni Espiritu Santo. Mi bayatya king Belen, Maria, mi balisya king Birhen Maria, bana kong ayat bus, ngeni akakit kay malati ka ring takdening mayumungin doon paniruga ning igpanang talaibing Yose. Sa sambandering mapilan mong mapakakalulu at inosenteng pastores. Dapating ninyo dagulya, mayang mapakumbaba, magobrayang antimong pakakalulong makiyupa, magkabiya king pipawasana, ang gaking at luyang pulong banwa tuwa. Kanita kay batning atlong banwang pamanaral na at pamanyapat milagro, idawon na ing biyena king uli ko, king metong krus, busal ning makatakot-takot kasakitan. Piyak unang pusanan ning bayat ning kanakong kasalanan, ating yatong kabilugan. Ing salpantaya kaya at dapat king tuturuna, mikabusyo itang sasalangsang masirang alang-anggo. Dapat kasalpantayanan. Jesus ko, sasalpantaya king matibe king amano mo, ikaing tunay katutuan at akikilala mo ing sabla. Sasalpantayanan ko ing hanggang katutuan at tiro mo ka rin kekang apostol at makapanalig ko king sa kekang iglesia banang ipabalo ka ako. Sasalpantayanan ko king ika imbugtong ng anak ng Diyos, Diyos at tutu, kalupa ning igpa at ning espiritu, mibabata kang mate, bamuking ayat bus. Sasalpantayanan ko king Maria, yung indo mo, kigling minawag king manang kasalanan, at salamin amalino ning makaluklok kalinisan. Kayo yung mga Yesus ko, sa salpantayanan ko, pablasang makanyan ing sinabi mo king anting banwa. Impyerno at purgatorio, at sa salpantayanan ko naman, ing at alika makasawot king kagalang-galang nga sakramento king altar, barang maging pagkabieding kaladwam. O mayap kong Jesus, ipanatili at dagdagan mo sa kapo, ing maulagang kalam, ning kasalpantayanan, at ika po santang induning Diyos at hindu ko, ipanalangin mo ko
ami panganib masira in kasalpantayanan ko, karing marawak akakaluguran, o king matampang pamamasa, at daptan mo po ing miya ko kapilan man, agpangking tuturuning kasuntusan mong anak. Dibino ninyo, dapat mong ninuyaman ing manyawad ninuman, yadaptan mo po ing tanggapan kung ngeni ing masapsap kung yadwan arapan ning milagrosang larawan mo. Igpami at siyo ka ba naman isang bandag yung datang kaya kaming kayarian mo mi pamintuan ng loob mo kaya sulip antibanwa. Ika kanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo, ngeni, ang po ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yam kaya pa isaol kintukso, no na ikabas mo kami, isablang maro kamen. Divino Bapo ning Maria. Bapo Maria mitno kaking grasya ang ginan Diyos at tsukeka. Nuan kakarasablang babayat, nuan niya panamaning bunga ng atyan ng Santa Yesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligay king Pat, king Anak at king Espiritu Santo. Anti mo sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alananga, yanasa. Divino ninyo, antining nino yaman ing manintun manakit iyo. Daptan mo po ing akit ko ing maya pa panintunan ko. Makasalikot ka ring malagod, agamat mo. Igpamyat siyo ka ba namin sa bandagyo mo? Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kaya sulip antibanwa. Ika kanan mi king aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo, ngeni ang po ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yam kaya paisaw kintukso, no na ikabas mo kami kisablang maro kamen. Bapo Maria, mitno aking grasya ang ginin Diyos at tsukeka, nuang kakarsablang babayat niya panamaning bunga ng atyan ng Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Pa, ligay king Anak, ligay king Espiritu Anti Santo. mo siya jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alananga, yanasa. Igpamyat siyo ka ba naman No, samban niya? Divino. Hindi bino, verbo, may katawan niyang tao. Sige, hindi binong ninyo. Hindi binong ninyo. Hindi bino, verbo, may katawan niyang tao. Ay, liway. Hindi binong ninyo, ame nga kung mibuklat kanino mang mamaos, lawan mo kung mamaos ka ring pasbol ning pakalulo mo, at ibuklat mo kako, bakong nabangnan yung pagnasan ko. Igpami at ikaban mo, misamba nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto nilob mo, kaya tisulip. Santa Maria, ang Indunin Diyos, ipanalain mo kayang makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at yukekan, magkakasablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Mali ka, itang igpami. Igpamyat siyo ka ba namin samban niya ilagyong, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ni loob mo kaya tsuli pantibanwa. Kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo, ngeni, yan po ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yan makipaisaw, kintukso, no na ikabas mo kami, kisablang maro kamen. Bapo Maria, mitno kaking grasya ang ginin Diyos at yukeka, nuan kakarasablang babayat, nuan niya panamaning bunga ng Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Pa, ligay king Anak, ligay king Espiritu Anti Santo. mo sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alanang gayamen. Gozo o ninyo Jesus de Praga, sibul kim pani batana, nitangay metating a grasya kim pakalulumip nuka. Lumapit ko kaku kay kapong sasabyan, iking hanggang tatangis king kalumbayan. Uling lin katutuan sana lang minwan, detang nubabang king kanakong kayampunan. O ninyo Jesus de Praga, inkekong ninyo, kay kayo yang lapitan, ikong tutuntun, kindalan ning kamalyan. Alang puso ay namosa lingapan, wat sisisiya, bigong makasalanan. O ninyo, Jesus de Praga, ngayon na kini, lumapit ko kanako,
warit mitdaman. Kasalpantayanan nyo manibat banwa, ako pinitang sulos at slagpasala king mabilugayato. On inyo Jesus de Praga, ikong maliligalig lumapit ko kako, bayong atak man mayumong lugod ko. Makasawat kayo keniking puso ko, at ingatan da kong anting malugod ayundo. On inyo Jesus de Praga, lumapit ko kako, ikong misasakitan, mibabatang lasa, king kapanamdaman. Ibuklat ko kayo kakong kayampunan at nabangnan nyo in lubos kapayapan. O ninyo Jesus de Praga, manibat Praga, Anggana, Pilipinas, inligutkut pakalulo. Mikmakalaganap, king kang malmong pangako, mausta kong tanggap, ding minyeka ko, kimpuring alang likat. O ninyo Jesus de Praga, sibol kang panibatana, nitang emat ating grasya, kimpakalulo mipnuka. Panalangin, O Jesus, divino ninyo, Diyos ng puso ko at alimbawa kimpamanugali ko. Makasawat kaya po kay akaku, kapilan man ba akong mikawani, kinsablang marok, at daptan mo ing manatili ko king grasya, arapan ng Diyos at karing tao. Kayo mo yung na Jesus ko, babi ako keka, ingalanganggang kapasalamatan, kinganggang masampat alimbawang binye mukha ko. At paniga po ko keka, pagkalaman mo kong grasya, barak ang atok yan alang likat, ang King Maria, indun ng Jesus ay indumi, kambening maligayang Patriarka San Jose, mamilatan ko kay kami, king divino ninyo, banak yung lingusan, at ikabus, yanas. Kinlagyo ng pampan nga nakapon ni Espiritu Santo. Amen. Aray. Mag-orasyon tapo. Kinlagyo ng pampan nga nakapon ni Espiritu Santo. Amen. Inganghel ng ginupi pabalwa ng Birhen Maria. At kinaglilalang ng banal na Espiritu, Bapo Maria, mitwaking grasya, ang gining Diyos at tsukekan, magkakasablang babay, inwanya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indon ng Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngiyeniat king oras ning kamatayan miyamin. Hindi bino verbo, may Aniko, wali pa ning gino. Milyari kabod ka na kung dingging kas mga mano. Bapo Maria, mitwaking grasya, ang gining Diyos at tsukekan, magkakasablang babay, inwanya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indon ng Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngiyeniat king oras ning kamatayan miyamin. Hindi bino verbo, may katawan At niyang may tao. kisaot siya kaya katama. Bapo Maria, mitwaking grasya, ang gining Diyos at tsukekan, magkakasablang babay, inwanya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indon ng Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngiyeniat king oras ning kamatayan miyamin. Ipanalain mo kami, O Santa Indo ng Diyos. Mami nga pa intuliran na bang nanimpiang ako ng Jesucristo ng ginuta. Manalayin tamo, tapukanan mo sa apong grasya, ginuming Diyos, ning kaladwami, at ampat king pamamalita ng Angel, akilala mi, pamikatawa ng taong Jesucristo, ang anak mo, uli na naman yung pamaylasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana yung ligay ng pangasabli ng mebe, alang-alang sa puiti, king ginawin mo ng Jesucristo. Amen. Ligay king igpaking anak at king Espiritu Santo. At timoy sa jarang ligayay, ba't king kamumulan ng it kapilan man manggaman king alananga. Ligay king igpaking anak at king Espiritu Santo. At timoy sa jarang ligayay, ba't king kamumulan ng it kapilan man manggaman king alananga. Ligay king igpaking anak at king Espiritu Santo. Timoy sa jarang ligayay, ba't king kamumulan ng it kapilan man manggaman king alananga. Kinilagyo ng igpampo ng anak at po ng Espiritu Santo. Amen.
Magkatana ka. O salutaris hostia, que queripandis hostium, bella premum hostilia, darobur feroxilium, uditrino que domino, si sempiterna gloria, civitam sine determino, nobis donet in patria. Amen. Kinlag yun ng pa, po ng anak, ang po ng banal na Espiritu. Amen. Hipuria. Dipuri at misamba ng Diyos, King Santisimo Sacramento ng altar. Hipuria at misamba ng gaman kapilan. Ipami at yung kabano, misamba niya yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ng loob mo, kay tesolip antibano. Ika kanan mi, king aldo, ibiyam mo kaya kami, king aldo, ngeni, ang po ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yan mo kaya paisaw, kintukso, no na ikapas mo kami, kisablang marok, amen. Bapo Mariamip no kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukera, nuang kakarisab lang babay at nuang niya panamanin bunga ng atyan mo, Santa Yesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Ligay king igpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Anti mo sa jaran ligaya, ibat king kamumulan ngeni at kapilan man manggaman king alananga, yanasa. Mipuri at misamban ng Diyos, King Santisimo Sacramento ng altar. Pipuri at misamba ng gaman kapilan. Igpami at yung kabano, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ng loob mo, kay tesolip antibano. Kakanan mi king aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo, ngeni, ang po ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ko, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yan magkipay saul, kintukso, nung ikawas mo kami, kisablang marok, amen. Bapo Mariamip no kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukera, nuang kakarisab lang babay at nuang niya panamanin bunga ng atyan mo, Santa Yesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Ligay king igpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Anti mo sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. Mipuri at misamba ng Diyos, King Santisimo Sacramento ng altar. Ipuri at misamban, manggaman king alananga, amen. Igpami at yung kabano, misamba niya yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ng loob mo, kay tesolip antibano. Kakanan mi king aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo, ngeni, ang po ni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ko, ating pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yan mo kaya paisaul, kintukso, no na ikapas mo kami, kisablang marok, amen. Papo Mariamip no kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukera, noong kakarinsap lang babay at noong niya panamanin bunga ng atyan mo, Santa Yesus. Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi, amen. Ligay king igpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Anti mo sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. Pamuklat. Pamuklat a panalangin, dapat pamanyal pantaya. Kaluguran ming Jesus, paniwalan mi ing sinabi mo, at ing sasabianan ning indong Santa Iglesia, king atikan tutu, king Santisimo Sacramento. Ikay Jesus, amibait Belen, ing mi biebe at lumpulong banwa Nazaret, ing miglakbeli nakad, darapat mayap. Ikay banal at tinape, ikang mi bata king maragula kasakitan ulimi. Tinanggap mete king krus, sinubling miyo man ibat king kamatayan. Mitang kaking Santa Iglesia, minukyat banwa, bang sumakop at matul king ketawan. Ikang lepitan mimpengangasan,
Bang sa upan mo ket dagdagan nakapaniwalan ampong sinta. Epa sabi, Ining tula ako nga kaya bera ka, kanita, purian ko king isinta mga langsukat king ketawan. Kanita, idaan ko kaya ka Jesus ko, king kapaglarinan king pamanyalansang ning tao. Dapat makanano ko kayang gampanan iting banala dapat, ngining metong kong palpikasala. Jesus ko, yabi mo sa ining panalangin ko king keka, idaon mo sa aking ipamong alanganga, itambili ning puso mo, neng susugulungan mo ining kakulangan ko. Dinan mo kong grasya Ginoo. Kanita, sabi kong parati kaya ka, Jesus, mga mano ka, makiramdam niya yung alipan mo. Birhe na hindu ko, sa upan mo kung dumalo king puso ning anak mo. Ketang santunga ning kalam, ampong masampat agawa. Makyabe ko kaya ka king pamanyampang mong parangal kaya. Maligayang Angeles at Santos ning banwa. Antabayanan niyo kung samba king puso ng Jesus, kay katang kakaluguran king Santisimo Sacramento. Espiritu Santang maslay, ding puso ming mipnong tama, kulang lugod, alang lingap, patapangan mo sang mayap, patapangan mo sang mayap. Umena ka, Espiritong nuam, karing puso sa lapanaba, grasyang dakal at kanwanam, ding puso mi katman mongan, ding puso mi katman mongan, mamatula nyo daraing ke kaginuining pagbitkil, batis ning bier at ning lugod, lunos ke ka mi pagkalo, lunos ke ka mi pagkalo, igpake ka tayang puryam, anak at Espiritong Santong nuam, ibinasa ke katangan, ing grasyang ke katangadwan, ing grasyang ke katangadwan. Panalangin na kapanyamban, Ginoo kokotang mi nino puyi ka. Diyos ayalangangga kamalan, kanitang iting yatu kekang lalakaran nga mo. Mawadgot mi rin ang lagyo mo ngeni kekem pakibaluan. Nino tapoy ka Ginoo kay ken Diyos ken Sacramento. Damdam kayo anako, magsalita kot ke kayo patutu. Yako in Diyos a Diyos yu. Nino tapoy ka Ginoo kay ken Diyos ken Sacramento. Yako in momonat in tauli.
kanako magmula at mapupos iti. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Yako nga ako yung suluning yato. Nino man ke kayo tuki gulot ko. Biena mi balot siya king aslag ko. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Maya papastol yakupin. Bulbul din to paku balo kupin. Ika akikilala raka antimorin. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Yako nga ako ing dalan, yako ing katutuan, yako ing biye. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Yako itang mamo at mababalo, bitbit ko at nekayan, mayo mong kakong pusan. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Yako impon at ikoring sangako, nino man kanako makipanagyo. Bungara dakalat mayubo, nung alako alang akarapatyo. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Yako impangasubling miye at into nebye, inkanako maniwala at mabibye. Miye yang mapupos agyang tinebangke. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Yako ing mabye tinape, bat banwa tinipang mine. Ingkako takman daliset, dit mang mapenan dit emate. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Yako hindi natangban kakong irake, det ang mag-imbot numabang mayap apami biyebye. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Ari kundi natangkete king yato, magnasang munyeti beking anggang tutu. Nyo balang aldo abayan da kayo, ang gaman kimpang aupos nitong yatil. Nino tapoy ka Ginoo ken Dios king sakramento. Inganggang kakong isipan, ing sablang gawan ko't sabiyan, deti puyayabe ko ngam, ketang sabla ng deptan. I Jesus, Jesus mong kaluguran, at keko puwi babye ko ngan. Dapat kapalsintan, Diyos ko at kakatas-katasan na kayapan. Nanong tula ako nung panera kang liguran, ngini man agyang binanang tauli, daptan mo po ingamula ako ing lugod ko keka. Totoo kong pikakasama nitang panahon, ketang tiknangan dakang liguran. Makanano kong miras hanggang antiketi, lubas ko insintamo, eko balo, at ika po Diyos ko, makanano mo kong pibata. Salamat po uling sidsad mo ko. Ngini burira kang luguran hanggang. Buri ko pa yung mate ko nung tuknangan dakang luguran. Ing grasyang aduan ko kaya kametong yamu. Aluguran da ka sana ang gamang king kapilan. Ikang lugod aalangangga. Kaluguran da ka o ginuko. Ikang kanako linugod minona. Kaluguran da ka o ginuko. Ikang minutos kanakong luguranda ka. Kaluguran da ka ginuko. King mabilog kong puso. Kaluguran da ka o ginuko. King kagbiluganing kaladwa ko. Kaluguran da ka o ginuko. King mabilog kong kaisipan. Kaluguran da ka o ginuko. King kabiluganing kakong sikanan. Kaluguran da ka o ginuko. Baboning pibandyan at dangalan. Kaluguran da ka o ginuko. Baboning sablang ligaya at pamagsaya. Kaluguran da ka o ginuko. Lipat na paningkakong sarili. Kaluguran da ka o ginuko. Lipat na paningawsan kong bandiko. Kaluguran da ka o ginuko. Lipat na pa rin kamaganakan at kakaluguran ko. Kaluguran da ka o ginuko. Baboning hanggang lelangan king banwa at king sulit. Kaluguran da ka o ginuko. Bukod mong alang-alang keka. Kaluguran da ka o ginuko. Uling ikaing puning hanggang mayap.
Kaluguranda ka, O Ginoo ko. Uling ika ing mga intulid king alang kapupusa na pakamal. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. Sakali man emepe ngako kanako ing banwa. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. Sakali man emepe matakot kanako ing infierno. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. Sakali man subukan mo ko king danop at kasakitan. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. King kanawan at king kalukan. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. King kapalaran at kay alang kalma. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. King kalusugan at kapanamdaman. Kaluguranda ka, O Ginoo King ko. biye at king kamatayan. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. King panahon at king alang hanggang pahintungol. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. Kambenin lugod da kay karingangeles banwa. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. Kambenin lugod mo king kakekang sarili manggaman king alang hanggang. Kaluguranda ka, O Ginoo ko. Manalangin tamo. Diyos ko, miglalang at may ngabos ka na ako. Kaluguranda ka, balo kong era ka paliguran ang timong sukat. Sakali man pamiganap inlugod ko keka, dagdagan mo sa iting kakong sinta. Kanita ing mabilog kong pangataw, katawan, kaladwa, pusot kay sipan, lubos da kang aluguran niya nasa. Ginuko kupo dapat king dalomut kalawat amano mo ipagdiwat ing lob ko mipakaya amano mo ipagdiwat ing lob ko mipakaya. Ing pamakinabang king isip, Jesus ko, Sasalpantaya ko, king atirang tuni, king Santisimo Sacramento. Kaluguranda ka, king sablang nano, at pag nasanda kang tanggapan, kilubning kaladwa ko. Dapot ang tining era ka at tanggap king Sacramento ngeni, umena ka mo kambening grasya mo king puso ko. Kakaulanda ka ang tiwaring atina kakin. Makyagom kong kabilugan keka. Sa paintulot ing kawani ko pa keka, iyanasa. uling lelangan mo ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling may bait ka para kako. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning halimbawa mo king kakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning halimbawa ning pamaminto mo kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning halimbawa ning kabanalan mo inyang pabinyag ka. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning amano mong pamamakalulu. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning turo mo. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling dininan mo kong pag-asa aking pamagbalik ng Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling dinyan mo kong pag-asa kahit ang balikdan me i Pedro. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning patutumo king mapalad ang mapanako. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli nitang makatakot mo lasa para kako king Getsemani. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning pangabat-bat mo para kako king Asya sa bato. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning pangakorona mo suksok para kako. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling tinggap meing mateking krus ba mo kong iligtas. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling binyemeng maging induko Maria. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling mirinan kong pag-asa aking pangasubli mong mebye. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning hanggang lugod mo kako. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling binyeme kako ing maulagang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling tingkame ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling dininan mo kong pag-asa at lugod. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning kakong pangabinya. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling menatili ka king altar para kako. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling binyemeng sarili mo kim pamakinabang. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling pibatamo ko nendadalo ko keka. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning babyemong karatunan nendatang ko keka. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling babyemeng sakripisyo ning Santa Misa. Pasalamatan da ka, Ginoo ko.
Uling babalik mo ko, king keka neng malilili ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling patawaran mo kong paneki sakramento ng pamangumpisal. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling dirinan mo kong takot at lungkot ka rin kasalanan ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Ulining saop mo king kamatayan king sakramento nila niya. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling dininan mo kong ministro ring sacerdotes. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling pamingwami ing pisamban. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ring matwa ko at kamag-anak. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling binyeme ing pibale-bale ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ring alimbawang mayap ding kaluguran ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning kalusugang ko. Pasalamatan da ka, Ginoo Uli ning ko. pagkabye-babye mo kako. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling liligtas mo ko king danop. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning mapalsinta mong pamaglingap. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning kalam mong ekaraniwan. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning pangasawiling tinulot mo. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning pamanyubok mo ban mi pakayap ko. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning hanggang kayapan mo at alaala. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling si Jaming metong alugal ka ako karimpis banwa. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning pamamilatan din kay kang santos. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Manalangin tamo. Pasalamatan da ka, alang-alang king hanggang depat mo na kako. Lalo na, ibabiye kong kapasalamatan ko, kindiwa mong pakalulu balang penantit. Ing mabilog kong pangatao at ing hanggang kanako, bunga na nga ning mapamakalulu mong lugod, Jesus ko, tanggapan mo po itim pasalamat ko, kay ba't ning makabang panahon, karimla ko lob, king kayapan mo, dapat iba't ngeni, ay ngang ko, king imbalang gawan ko, balang tibok ning puso ko, at imbalang pamisip ko, maging dapat yang pamipasalamat, king hanggang dapat mo nakako, yanasa. Siwala ng Yesus. Eka ministila na nako, indakal kabyasnan, bamo kong ganap apa matulan. Makagyo na ing pakapalsintan mo ko. Igkas mo ping ing panlelayan ngeni kako, ing buri mo. Anti mo waring manasbuk ka king tunay kakalaguran, king mapamalayo indo mo, o king maluguda kapatad mo. Tingalang buri mong yadwan kakong makarikil, king kanino mang para mong tao. Ipasag me lagyo, pengar me man sa kapatad o kakalaguran. Igkas mo kabud ing nasa mong pagkalub kung ni karela. Mawad kang dakal, kami kako nung mamawad. Pitutulan kong bina, ring pusong malam, apaunara pakinggan parang sarili. Ing aliwa, igkas mo pin kakong makanyan. Alang ditman kunwari at kipnuan kapakumbaban. Inggil karing kalulong burimong patulan, karing salunan, aya kakit mong magkakasakit karing meliling imbut mong mituntun king maya padalan. Karing kakalguran mong makalawi at pita mong mibalik lang makiagong keka. Pakisabi mo ang kako, kataya mo mga mano, dapat amano sang kakaluguran, amanong lausalub at taintim king puso. Pagka nakamukha ko itang kapangakuan kong mangkin, king sablang panigapong manibat king puso, wari, manibatan king puso, ing kayadwanan mong makarikil karetang tunay palsintan ning puso mo. At king kaya kang sarili, hemo imbutan ng kamit namang grasya. Isulat mo titala anong buri mo king papel, ing sablang kami istilan mo. At kabud may lapit mga basan king harap ko. Pasyag mong matulid ing manandam kang kataslob. Kanwaring kasalanan, pamitutula king alok ning laman at kaparangalan. At ika tumod sumala, kahinggitan mo ing sabla, palis-palis kalub at bande. Huli niti hiadwan mo kako kabud itang saup ay mo na akayanan. Bamong isakwil yugse yang emayap akayasalan. Emo pagmarinayan kalulong kaladwa,
Uling dakala at ela pa bilang karingban mo. Ringbanal ampong miraragula santos, amigasal mo naman anti kanyan. Kanitang atilo pakit tiking yato, dapat meniga pulang pitmuang kapakumbaban. At didak-didak kakabyusan dang leko, hitang marawa kakainawan. Ela kaman mikako nung mawad kako, kingi kakayap ning katawan mo't kaisipan. Anti mo alimbawa ing kelang kapanandaman, o sakit ing katandanan ing masampatabunga ning kapagalan mo. Ing mibage-bage panintunan, pamagaral iting gana-gana, ay biye kong ang keka at pagnasan kong yaduan mo kako. Dapat sang makasumbagal king tuneb, nune bagpus makasulong king kekang kabanalan, at ngini nanuing kamlistilan mo, nanuing isukat kung dapat ang makakayap keka. Anong balo mo sana hindi gulaning loob ko kung magkalam keka. Tinwari ngening daralan mong nanomang pigampan, pagsulit mo sang salasayan kako, nano yung gigyagis king loob mo, nano yung pagnasan mo, insang sukat kong daptan, king kakalaguran mong lalaki o babae, kakalaguran mo o pekapun, nano naman yung ngikasa, ing daptan mo karela, at king keka, at king ikapurit ikalagaya ko. E ko naman imbutan, ing dapat mayap, karing para mong tao, karing kakalaguran mong tutong palsintan, anong misan lubos da kang keringwan, ipasyag mo kako imbuyot nais ning kapulubluban mo, itang matutos sa buri mong kamtan at nung nano ingaligan mong paralan, ba mo nga karasan, igkas mong patuyag kako, nung emi balayon, o mamungang mayap, ing kapakayan mo. At saka ko naman sabyang keko, ing makapauli ka nito, ala kawaring pagdugalan, asukat kong iparigil keka, ako pinanako, ing ginura ding puso ring tao, at bistaman de tiarapat da, ing burira, darala ko la, ring mipnong kayungwan, ang numan karin ing burirang sukal karela. Manandamang kawaring lugma o kaspaplob. Isalita mo kaladwang malsimi, ing punat sepo ning kalumbayan mo. Ninong sinugat keka, ninong minye pailasa, king puso mo. Ninong tinikos at milkara keka, lumapit ka, dumurog ka king puso ko, pablasang atinyang matampang panulong makakayap keting sablang sugat ning keka. Pasyag mo ngan kako, bangketa, nung mapos ka kako, ipatawad mo nga ning sabla, kalingwan mo ing sabla, at ing maging tulid na niti, yapining makawili-wiling bendisyon ko. Ting kawaring pitatakutan, manandaman niya galang lumbing kaladwa mo. E kalarong masisindakan, manalig ka kako, at iko keka, miko keti siping mo. Akakit ko ing sabla, daramdaman ko ing sabla, at king balang oras, era ka paimborisan. Panandaman mo wari, retang taong sadyang malugod keka. Ngini kingalang sangkan amatulid, mga lingwanlat mga darayo keka. Manalangin ka, uliniti hemo pikakunwan, ing ibalik lalub keka, nung ilarin makatabatat, king dapat mong kabanalan. At ala na kamang bage, pitutulan na aburi mong pabalo kako, bakit mo kuy rami king tulam, nung bibilang mo kong tunay kakaluguran, ipasyag mo itang ibat napon o ibat king taulitang pamyadwangan sabi, may kasaya o may kaligaya king puso mo. Nung misan, atin kang makawiling dapat, may kadikit mong mga payid, ingin sila kasalupsupan, ing marayil, tinanggap kang masayang balita,
Meto nga sulat at patuyag, lugod at kapalayawan, may katalarukang nanumang bage, masulita talentingan. Mi kabyus ka king maragula kaskupan, pawa ko nga dapat iti, mga peparikil keka, ayo, intangking uliniti, emo pa batas kako ing kapasalamatan, layo nigkas king lubo sa kapanaligan. Antimo, ing meto nga penganak, kang igpana. Salamat po igpa ko, salamat po. Ingga na pa kapasalamatan, mamunga kapilan man, baybayong kalam, pablasang darapat mayap, buyot nang miyablasanan, yawaming at banan. Hala na kamang nanumang apangako kako. Talastas mo ingakakit ko manggatababasa ing kababasala ng puso mo. Ding tao malagwalang piriyatnan, dapot in Diyos aliya. Pakisaban mo ko pinelilingaran, bitasa mo na king lub mo, hingi na kapay tibi, king antiketang pamikasala. Ingi sa kulmunet itang bagay may kapanganyaya keko. Ingi mo ni miumambasan itang librong may kagutgut king kaukulan mo. Ngayon na ka naman may kiyadwangan sabi, ketang taong makaibi alinlangan, king karatunan ng kaladwa mo. Bakit kagalang masaya, misublilo, layon makipanmusig, miuman ketang taong hanggang eni, lalawan mo pang anting kaskal mo, uli ning likong dekpat na keka. Ngayon ipinanako, subyan na itang sadyamong piyabalanan, ulyan mo na ring sakop mo, anak kaya, balikan mo na yung kekang pipag-aralan. Dapot, kakalingwan, iting 15 minutong masampat ang pamisabi, ikatang adwa, keting magdilidiling santuaryo, kingganang kagayuan mo, mingat kasang parati katahimikan, suging kayasalan, matutos sa karatunan, lubos pamanusig, king kaburyanin Diyos, at dalise king lugod, king parang tao. Palestintan mesa hindu ko, ampat hindu mo neman, ing kasantusan na birhen, as tubli ka sa aketi bukas, king lalo pang malugod a puso, at ing lakpos ganap alub sumuyo kako, at bitasan mo naman, king dasnan mo aldoldo, king puso ko ing bayong lugod, bayong dapat tamayap at bayong tula. Nanu pangaingan ku Jesus, karagol mo kahalam kako, dumaton kat samban puso ko, ilapit meking salumong, keti miraraton kulo, kabang mamaling puso ko, daing ko ke kabulong ko, king puso ning Diyos sa ginuko. Dapat kapaglarinan at pamanaplak. Ginong mengabus karing kaladwa. Makakubkubyan dine ining lupa ko, makasiklot ko po king kakatas-katasan mong arapan, at darangat ko ring mata ko, kaniting magdilidiling tabernakulo, anong nuko daraing bihag ning sintako. Masaspakyak ing sindak ining puso ko, ngayon nga kakit ko impamangalingwan mikeka. Ikang inatbos mo. Ngayon itatangalan kong mesayang ing maladaya mo. May alang kabaldugan in lasat kamatayan mo. At may alimura ing sinta mo. Dapot, pauli ning alang hanggang panusig mo. Paintulot nga po, king ining aklis ko, yagom ko king keka. Ngayon aldoyti, ining luwa ko, king luwang minagos ka ring mapamakalulong mata mo king ulimi. King luwang daya, abibo na ning dibinong puso mo. Daralanginan da ka, o mayumong Jesus ko,
uling ring manalangin keka, at king sablang si kananing kaladwa ko, pag nasanda kang samban, ampong pudyan, king sablang kisap ning aldohiti, at karing sablang sagrarios keti king yato. Kambening maragula lugod ning mapamasiltang puso mo, miras sa mukyat sang miras keka ginuko, ing makaluno sa gulisak ning kapamayaran at kasisyan, abubugtungan ning sindak kening magbigtil kong puso. Uli ning kasalanan ko. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning kasalanan din pengari ko, kapatad at kakaluguran. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning kasalanan ning mabilog ayato. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning kapaliwasan. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning kamwa at pamagtaniman. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning kapalmoran. Patawad ka po ginuko, patawad Uli ning ka. kayalan pamangiling at kagalangan, karingaldo, domingo at piyesta. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning kanawanganan, ampon dakala matulid. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning kapanakawanan, ampon dapat matulid. Patawad ka po ginuko, patawad Uli ning ka. kainan. Patawad ka po ginuko, Uli patawad ning ka. pamanyapat kasalanan at pamakundangan kimparang tao. Patawad ka po ginuko, patawad Uli ka. ning pamanyalansang kin Santa Iglesia. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning pamanupad kim pamagkolasyon. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning dewa kanding miasawa. Patawad ka po ginuko, patawad Uli ning ka. kabandayan ding pengari. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uling era pamanupad ding anak king tungkol da. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning pamanyalansang kin Santo Papa. Patawad ka po ginuko, patawad Uli ka. ning kalapastanganan na mararapat karing obispos, sacerdotes, religiosos at birhenes ang makadaon king Diyos. Patawad ka po ginuko, patawad Uli ka. ning kapalmoran ang mararapat karing kekang larawan. Patawad ka po ginuko, patawad Uli ning ka. kayalan galang karing pisamban. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning maroka pamangamit karing sakramentos. Patawad ka po ginuko, patawad Uli ka. ning dewa kanding kasulatan na malmura king Diyos. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning makapangilabot akalalangan adaraptan daring mialiwang sektas asasalansang king relihiyon katolika. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ring banal aurong sulong alub. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ring makasalanan na misasakwil king grasya. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli rin pakakalulong maghingalo. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ring sablang daralan kasakitan. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Patawad ka, Ginoko. At pakalulo kanitang lalong mangailangan king grasya mo. Inga sa lagding dibinong mata mo, sami kawang ka ako kapilanman. Itanikalami king pasbol ning tabernakulo, ining salawayang kumpuso. Daptan mo sa apo, impanamdamaning makaluko ng api ning malasinta, at king pamangilala ning kaya ng pasalamat. Ampon king kapanalansangan adaraptana, malaso yaking sindak, tumangis yaking luang daya, at miyayang magimate king sintamo yanasa. Pamagtagulaling ning pamilya king kamaral banalan na puso ng Yesus. O kayo mo man ni Yesus, king mitnong kababanalog, anike pumakasiklaw king malmong harapan. Ulitan miing pamagtagulaling ning kekeng pamilya, king kekang kabanal-banalan na puso. Magari ka sa kami kapilanman, keka lubos at mabilog ing kekeng kapanaligan. Manano sana ing kekang espiritu, lubani ing kekaming kaisipan, ing kekaming kapagnasan, ing kekaming hamano, ing kekaming dapat, bendisyonan mula ding sablang kararaptanan mi. Maabi ka king kekeng tula, king kekeng kapagsubukan, at king kekeng kapagalan. Ipagkalab mo ing lakwas dakang apal sintan at asuyuan alang likat.
king kapamilataning kalinis-linisan na puso ng Maria, reinaning kapayapan, italakad may kekang kayarian, king kekeng bansa, lungob kat makyagom, karing kekeng pamilya, at gawan mo lang bandi mo. King kapamilataning masusing pamipapagari, king kabanal-banalan mong puso, bangketo, king malagwang panahon, bukod mong metong asiwala ing maramdam karing kekeng pibale-bale. Mananasana ing mapagtagumpi ng pusong Esos, mi palsintan niya karing sablang karinan, minwanan niya't mi paligayan kapilanman, dangalan at ligaya, king kabanal-banalan, a puso ng Esos at Maria. Kabanal-banalan a puso ng Esos, panwalo mo ding kekeng pamilya. Amen. O Jesus, pakiramdaman mo ko, mamaus laring dakalatawo, ibuklat ming malapuso mo, karening inatpos mo, mayo mong puso, puso ng Jesus, mipno king lugod, karinganggang tao, gawan mo sana ding pusura, malugod ka, malugod ka. Marangal kong Ginoo, Sa aguli na ang pinandit, in tungkol ko kimbieko, umina na akong baklasan king harap mo, ketiking Santisimo Sacramento. Kao kung magluat manatiling makyadwangan sabi keka, at magpakasawa king karatunan ning loob mo. Ela pa sabi retang bagay baluktot kimbieko, at balo ko, Jesus ko, pag nasan mong itulid alang-alang keka, balo mo po, Jesus ko, king kaluguranda ka. Dapot, ang tinaning bukod mo ing dapat yang patutukan iti, pangako kong ulitilitan ing dapat kapalsintan keka, ketimurin harapan mo, ipangako ko. hindi nan kong maragulaw laga in prebelyong malyari, kung galamen ing kasalpantayanan katolika. Ipangako ko, Ginoo. Kindaptan kong mayap in pangadiko. Ipangako ko, Ginoo. Kimpane kong miye king kapaniwalan at atiku arap mo. Ipangako ko, Ginoo. King isane ko iti king maralas a pamanalangin. Ipangako ko, Ginoo. King munye kong mayap a alimbawa. Ipangako ko, Ginoo. King maningat ko king mielalalong pamanusisa. Ipangako ko, Ginoo. King ingatan ko ring mata ko. Ipangako ko, Ginoo. King malagwa kong yugsering e mayap a kaisipan. Ipangako ko, Ginoo. King dagdagang ko ing kapaybabatan. Ipangako ko, Ginoo. King sesen ko ing kayapanloob at kababan. Ipangako ko, Ginoo. King isane ko ing pamangawat king sarili ko. Ipangako ko, Ginoo. King luguran ko ring maluka. Ipangako ko, Ginoo. King magsadya kong pasalamat mayap king patawad mo king kompesyon. Ipangako ko, Ginoo. King pagsabikan ko ing banal a pamakinabang. Ipangako ko, Ginoo. King gawa kong kapasalamatan amipnong sinta. Ipangako ko, Ginoo. King in Santa Misa, Iging in Santa Misa yang maging sentro ng Biyeko. Ipangako ko, Ginoo. King manatili kung tapat mong talasamba. Ipangako ko, Ginoo. King dagdagang ko inte taganat ti belog.
Ipangako ko, Ginoo. King ipanalangin ko yung makasalanan. Ipangako ko, Ginoo. King pamatulan da ka, king kapaliwasan da. Ipangako ko, Ginoo. King maglarin ko, king kasalanan da. Ipangako ko, Ginoo. King lingapan kong maging tapat kong kakong estado. Ipangako ko, Ginoo. King maralas da kang dalawan king Santisimo Sacramento. Ipangako ko, Ginoo. King mingat kong dakal king anyo ko arapan mo. Ipangako ko, Ginoo. King pakamalang king malahindo mo Maria. Ipangako ko, Ginoo. King bilugan ko yung kapanaligan ko kek. Ipangako ko, Ginoo. King ibili ko yung hanggang pamanenaya ko king pangaras ko banwang pupuntalan ko. Ipangako ko, Ginoo. King daptan ko yung miya ko ban mate ko kambe mo. Ipangako ko, Ginoo. Lubos ko pong ibabiyereti keka Jesus. Malukalan tuto, dapat balo ko, lalawi ka king sintaning babye. Babaw ning lamak ning babye, inya matula kong bina, yako musmus ko at alang ulaga. Inya bang atupad ko reti, manalig ko king malmong grasya. Sa labat siyang tukso, askalana ko ning kagaga ko, at ipalbog na ko ning Canaan. Makatakot iti, nung emo imbalo ko at ika siping ko, sa salpantayanan kong nung magkapilit ko, kusukat tumakot kindatang, pablasang sapnan mo ko at iti yang pamagtagumpe ko, Diyos ko, mabnuka po ka ako, yanasa. Tanto mergo sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum nobis sed attritui Prestet pides supplementum sensum defectui genitoque laus et jubilatio Salus honor virtus coque sidet benedictio prosidenti abut roque comparsit laudatio. Amen. Amen. O Sacramento holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Luija Jesus makapampam, king tinapening kanwanan, banwa jatuh si Claudia, lusok king
kapanyamban, balen kingas lagantara, pati na ding sablang bansa, miayo tamong mikulisa, King Diyos osyat kapuryan, lima ng dala na banwa, iting lawat Pilipinas, magkabiya king doktrina, ng Kristong anak ning Diyos, balen mapad kang Maria, bayo ka ring gintong mina, ting banting pakamalana, ting banting ibat king krus. Luija Jesus makapampang, king tinapening kanwanan, banwa jatuh si Claudia, nusuk king kapanyamban, balen kingas lagantara, pati na ding sablang bansa, miayo mong mikulisa, King Diyos osyat kapurya. Giring pampunin na kapon Espiritu Santo. Amen. Si Claude tamu para keng Horacio Imperata. Horacio Imperata laban king COVID-19. O mapamakалulu, ampon mapagmalasakit ay igpami, aminan mi laring kasalanan mi, at mapumbaba kaming lalapit keko, ban manakit kapatawaran ng pombiye. Lalapit kami keko kaniting masipita pa mangailangan mi. Adwan mi keko ing kambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakala kasakitan ke kami, at may kamate na karing dakala tao. Adwan mi ngeni keko ing balikdan mo kami, mit mong lugod, at yatchat may kami ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal miking metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagwalaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi laret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan detang miyango nabi. Pagkalam mo kay kaming grasya mo kareting masakit a panawon. Ban magobra kaming miyabi-yabi, para king ikakayap ding sabla. At ban makasawp kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayra na kami king pamagbayong loob at kabanalan, itiya duan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos, emusana pisawiling aklis mi kay kaking kagulangan mi, nune bagkus mo kami kabos king sablang panganib, umaligayat kanwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. ilagyunig pa ning anak at ning Espiritu Santo. Amen.
Kami sa yabi at alak ring panalangin. Tamuhin kapasalamatan na ning balayaning maya papastulan. Timurin kapasalamatan da ring apostolado ning panalangin. Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Roman Di Mabuyo, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Senaida Pagku, Rosalina Butsu, Rosana Torres, Rita Luge, Aurora Yalong, Yolanda Nakpil, Elizabeth Mendoza, Maria Macalino, Teodora Yalong, Lydia Bisda, Rosita Liangco, Erlinda Gibara, Leonila Sarmiento, Marina David, Lourdes Tolentino, Merlina Lusung, Celia Rivera, Flor Di Macali, Dali Kanda, Lani Manalo, Nancy David, Myra Pintor, Chofila Dison, Prudencia Lagman, Mary Gutierrez, Melania Nakpil, Mr. and Mrs. Jaime Dionisio, Belen Di Mabuyo, Marilyn Di Mabuyo, Regina Cortez, Alicia Yumul, Mirna Gopez, Lolita Leyu, Maria Baluyot si Peliswit, king kayang kapaldanan, Timurin para king Thanksgiving daring Barangay San Vicente, Mr. and Mrs. Jess Mercado, Mr. and Mrs. Plaridel Liangco, Mr. and Mrs. Joel Serrano, Mr. and Mrs. Jonathan Matic, Mr. and Mrs. Ruben Rina Matic, Mrs. Alice Samia, Victoria Matic, Gloria Matic, Lucy Mamukod, Cecilia Balan, Celia Padilla, Vilma Laksamana, Harold Mamukod, para Pani Carion, para king kayang birthday Thanksgiving. Timurin para king Thanksgiving dari Sita Celis, Erwin Dison, Fatima Pelisa Labung, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Corazon Angeles, Grace Mendoza, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Angelina Manalo, Gabriel Kent Butyu, Jacinto Serrano, special intention ng Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jessie Salak and family, Maria Manalo, paraking birthday Thanksgiving dari Higel Nino Matias, Lilia Dula, Jaycon Brian Romero, 15th birthday. Yulino sana king maligaya ng kayarian ding kapatid tamong mayang nabie, lalong-lalo na rin Francisco, Cecilia, Francisco Jr., Manuel Sr., Milagros, Arturo Sr., Rosalina, Andres, Maida, Isabelita, Ricardo Sr., Bienvenido, Jose, Sercia, Brigida, Julio, Richard, Arlene, Nicolas, Eduardo, Timurin kang Rene Pineda, Bernadette Lagradelia, para king karelang death anniversary, para king 9 days ng Nenita Manalo. Panalangin tala naman ding kaladwa dari Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Sr., Edwin, Aristotel, Jesus, Wilfredo, Herminia, Juanita, Segundina, Javier. Anting meto nga pamilya, talakad tapu at makyabe king dalit apamuklat.
Ginuging pampon nga nakampon ng Banal Espiritu, Amen. ang ginumanatili kay kayo, At keka antimorin. pauli ning kakulangan tama sabal, king katang pangabinyag, si siyantalang ini rin katang kasalanan, batang maging karapat dapat og masusi ka rin banal ang misteryo. Ginoo ikay babiya matibe patututong kulking kaya kang anak, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo ikay matatag kimbinyag o mitatag kimbinyag, kapamilatan ni danum at ning Espiritu, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo ikay katutuan patutu king pangadiyos ng Kristo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. In Diyos sa mayupayang totoo pakaluluwa na katamo, at yung pangapatawad na rin kasalanan tamo, para tita sanang manatiling tapat ka rin pangako tamo kibinyag, ang aking idala na katamo kimbiye alanangga Amen. manalangin tamo. O ginukat man mo rin po sumiking kaya kasala, para timiya sanang kilalanan ni Kristo, anting kaya kaming talapagligtas, at lalo kaya sanang maging tapat king kayang ebanghelyo, uling mabibiyat mag-ari kambemo, ating Banal Espiritu, meto mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Juan. Nino ing malyaring magtagumpe laban king yato. Itamong maniwala king i Jesus, ya ing anak na ning Diyos. I Hesu Kristo, ya ing dinatang keti king yato. Dinatang yakambening danum ning kayang pangabinyag, at ning daya asilwak na king kayang kamatayan. At emo kambening danum, nune kambening danum, at ning daya. Patutuana na iti ning Espiritu, uling ing Espiritu, katutuan niya. At lula ring saksing patutu, ing Espiritu, ing danum, at ing daya, at ing patutura reting at lu, mikakametong mo. Tatanggapan tamo ing patutuda ring tao, dapot lalong matibe ing patutuning Diyos, at iti ya ing patutuning Diyos tungkol king kayang anak. Ing nino mang maniwala king anak ning Diyos, maniwala ya king patutong iti. Dapot ing bisang maniwala king Diyos, gagawa ning malaram ing Diyos, uling eya maniwala king patutuna tungkol king kayang anak. At iti ya ing patutu, binyena kay katamo ning Diyos, ing biye alanganga, at iti at king kayang anak. Ing taong panoknanga na ning anak ning Diyos, at inyang biye alanganga. Ing ena panoknangan ning anak ning Diyos, alayang biye alanganga. Susulat ko iti, ban ikayo maniwala king lagyuna ning anak ning Diyos, abaluyo king atin kong biye alanganga. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, purian maying Ginoo, o Jerusalem. Purian maying Ginoo, o Jerusalem. Purian maying Ginoo, o Jerusalem. Purian maying kay kang Diyos, o Sion. Ya ing matibe ka rin kay kang pasbul, at kaya lang panuanan, ding kay kang anak. Purian maying Ginoo, o Jerusalem. Ya ing babye kapayapan ka rin kay kang angganan, at king maya patrigo ka rin nakapakabsyan. Potang mutos ya, agaditing matutupad, keti king yato. Purian maying Ginoo, o Jerusalem. Papabal na nga mano na kang Jacob, ding tuntunan at kautusan na kang Israel. Karingaliwang bansa, iti nagewa, ero akikilala, ringkeyang kautusan. Purian maying Ginoo, o Jerusalem. Parangalantaya po ing mayap a balita.
Ingino manatili ke kayo, at keka antimurin. pamamasang king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Nga nang menaraluan, ing daratang kaakatuki ko, lalo yang mayupaya kesa kanako. Kalagman karing tali ng sandalyas, eko karapat dapat. Ako bibinyagan da kayo, king danom, dapat siya binyagan na kayo, king banal na Espiritu. Lambat kanita, dinatang Yesus, ibat Nazaret, Galilea, at bininyag ng Juan, king ilog ng Jordan. Kasaka ng Yesus, king danom, ikit neng may buklat bigla ing banwa, at ikit neng Espiritu titipaya kaya, antimo ing meto nga patipati. Meramdam ya ing meto nga siwalang ibat banwa, nga nang sasabi, ikay pakamalan kong anak, keka tutukong matutula. Mayap abalita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Sigurado ko po, dindam yun o familiar kayo, kitang kasebian o expression, you cannot please everybody. You cannot please everybody. Ing Ebanghelyo tamo po ngayon iba't siya king Ebanghelyo ng San Marcos, lalarawan ni kaya katamo, ing tungkol king pangabinyag ng ginutamong Jesucristo. At king pangabinyag na ni ginutamong Jesucristo, manakit tamong atlong mawulagang larawan. Atlong mawulagang larawan. Muna, Jesus, makatalakad siya king danom. Kadua, ing patipati at itipa papunta kang Jesus. At ing katlo, itang boses, amani batan, king banwa, ang magsalita tungkol kang Jesus. Nano na rin larawan na rin Jesus, makatalakad tindanom, ing patipating bababa, at ing boses sa banwa. Nano na rin dengatlong imahe nga rin isimbolo dala o represent dala ning nino, the Blessed Trinity, ing Santissima Trinidad, 3 persons in one God. Jesus standing in the water, the Holy Spirit like a dove, and the voice of the Father coming from the heavens. Anya, naglalawan tayo, ining Trinitarian theme, naning pangabinyag ng Jesus. Panayang atyo, yang gagamitan, potang ing pari, o ing meto nga diakono, maminyagya, either bingutya o atineng edad. Trinitarian theme. When you say Trinitarian theme, Father, Son, and Holy Spirit. Anya po tapong maminyag kami. Potang tutugtog miya itang danom keng kanuan na ning anak o keng buntok na ning anak. Kening epa may binyag. Sabihan niya lagyo, Pedro, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. O ini po ing kekatamong binyag, Trinitarian niya. We are baptized by the Father, the Son, and the Holy Spirit. Pero ing pangabinyag na ning ginutamong Jesucristo, ing pamaminyag ng San Juan Bautista kag ginutang Jesucristo, at inyang pupuntong problema para kang Juan. Problema yay Juan. Uling kasi, ing pamaminyag ng San Juan Bautista is a baptism for repentance. Namburi sabihan nita, maminyag ya para sumisi ka king kekang kasalanan.
para may patawaran ka kaya kang kasalanan. That is the baptism of John. For the sinners to be forgiven. Nano ing problema? Uling ing bibinyagana, ala namang kasalanan. So medyo problematic ya ing gagawa ng San Juan. Buri na kasi sabihan, deta mo pong sisisi karing-karelang kasalanan at bisa magbalik lubti nga pong Ginoo, ila mo ding bibinyagan ng San Juan. Una yung ginuta mo ping Yesu Kristo, alayang kasalanan. O ba't babihin na yung sarili na kamuan para binyagan Anya, para kang San Juan, irrelevant na binyagan pa, yung ginuta mong Yesu Kristo, huling alala man talagang totoong kasalanan. Pero para kang San Marcos, yung Ebanghelista tamong ini, para ka San Marcos, ing pangabinyag na ning ginuta mong Yesu Kristo, yapin niya ing beginning, pamagmula ning 3-year public ministry ning ginuta mong Yesu Kristo. Tangatlo ng banwang pamamastol ning ginuta mong Yesu Kristo. Ing pangabinyag na yung mumunang, yung mitulak kaya para umpisa na itang public ministry na. Nga na po ning metong seminarista at abasa kitang kayang reflection na ing ginutama Yesu Kristo, inyang mabinyagya at umpisa na ing kayang mission, public ministry, at inyang role gagampanan. Muna, ing role na bilang propeta. Iya ing magpatuto king katutuan. Kadua, itang role na ning meto nga pari. Iya ing mangadi at mamilatan para king rentao papunta king iba. At ing katlo, itang role na antimong hari. Rahari. At mamiyang bayong konsepto ning pamaging hari. Alway tang haring susuywan, nung haring susuyo. A king that is a servant leader. Karing egana-gana. Inyang mga binyag tamo po, tamo mo meging tagapagmana o miyembro ning pamilya ning Apong Ginoo. Pero makidaki tamo mo naman kining threefold function ning ginutamong Yesu Kristo. The prophetic, kingly, and priestly. Magrabibibiyaya po ini potang lanya na kang laro ning pari kaya ning kaya kang bumbunan. Ako po ba nung nga papansin nyo pa ito, huling nalupahan ako siguro, huling ng karakal pabinyag, ayun na baling gagawa na ning pari. Pero we share in the mission, the threefold mission of Jesus, when we are anointed with the oil, kining kaya katamong kanuan. Kaya ba nakabininyag Father? Kaya ba kaskasaan kalaro? At niya sasabihan ka rin, itang role nyo, antimong propeta, antimong pari, antimong hari. Antimong ining kasalukuyan na ini, ingapong Ginoo niyang binyagan ng San Juan. Itang boses na, kaba pong bibinyagan ng San Juan, at migsalita yo'y tamboses o ating boses, linuwal, king banwa. At iko pong aga na kang misa na basa, ahong miligayid mo rin. Amenibat kimeto nga paring SVD. Tandanan ke. Ating kanumeto nga pari, ayang priests, na inyang anak ya pa, bayo pa meging pari, when was still young, panenay kanungkot nan mami na, nung nano ing buri ng maging, hindi ka nung anak lalaki ngayon panenang sasabihan, bisa ako maging doktor, bisa ako maging lawyer, bisa ako maging teacher, bisa ako maging counselor, buri ko, sabi. Nga kanunining young man. Ba, may surprise siya kanong imana. Makanano posiblita.
Pisabi-sabi mo nga nita, doktor na ka, lawyer ka pa, teacher ka pa, counselor ka pa. How can that be possible? Anya, nga na po nining anak ay ni, by being a priest. Maging kumpari. Maging kumpari. Ang timong pari, pwede ko lang pakayapan, ding kaladwa, ding tao, kayabe na, ding karelang katawan. Ang timong pari, pwede kong turo tungkol kingapong Ginoo ating katutuan king Ebanghelyo. At katatawlian, ang timong pari, pwede kong may consolation at advice kareng taong magkakasakit at mamroblema. So you see, as a priest, I am a teacher, I am a counselor, I am a doctor. One calling, one vocation, having 3 professions. Balo po ito nino yang manay ne? Bure nga balo nino? May kanyang pari. Kutang yun nino ni pari ngay ni. Impong dating kardinal tamo. Jaime Cardinal Sin. Kilala Jaime Cardinal Sin. Ikitso naman na anong maging contribution na during the martial law. Ikitso nung nino maging proponent yan EDSA Revolution 1986. It was the late Jaime Cardinal Sin. You see? Nga na po nitang paring kita humilyana paring sindune. Nga na makanyan, may kada na ngining alanayo Jaime Cardinal Sin at ngining mikit na lang imana karin banwa mekad sabihan ng imana kingapong Ginoo, Lord, this is my beloved Son in whom I am very well pleased. Sana makanyan mo naman isabihan na ni ngapong Ginoo kay katamo na po. Anti mong bininyagan na maging proud siya kay katamo at maging proud siya mo kay katamo nung gawan tamo po itang 3-fold mission tamo to become a priest, to become a prophet, and be a king. A king that is a servant leader. Clarify tayo po itang pamaging hari ay ta. Antimong pari, mamilatan, manalangin para king tao papunta kingin pa, antimong propeta, paglaban at patutuanan ng katutuan, antimong hari, susuyo, lalo na kareng malilili, kareng mitatawli, at kareng malati, the least, the last, and the lost. Amen. Kapatid kaniting mo muna ng Domingo ning banwa, bayong banwa, mitong kapanaligan taang aduan kin Dios, impakibatano sana rin kay katamong kayadwanan, at misan naldo dandaman tayang sasabing, iko ring pakamalan kong anak, kaya kayo binakong matutula. Nga tamang manalangin, Ginoo, tumula ka sa king dapat mi at kasuywan. Ulitan tayo. Ginoo, tumula ka sa king dapat mi at kasuywan. Para king Santa Iglesia, alaya sanang patanat, pupuri at pasalamat keko. Ulining tula ning panauning Pasko, at lalo na ingkalam ning kayang anak, maging metong kay katamo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tumula ka sa akin dapat mi at kasuywan. Para karing pamuntok ding bansa, ela mo sana magobra para king ikakayap ning biye keti king yato. Nune na anula para king biye alanganga. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tumula ka sa akin dapat mi at kasuywan. Para karing bininyagan, aslaga na sana ning sala ng Kristo, banketo pagdulapando ing maging anak no ning Dios. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, tumula ka sa akin dapat mi at kasuywan. Para kay katangan, ing grasyang tinggap tamo king binyag, eta sana paboren matudtud, nune gamitan tamong mitmong pakinabang, para king kaya katamong ikatula ning Diyos.
Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, mula ka sa kindapat mi at kasayuan. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan tamungan. At yulino sana king kayarian ng maligaya, ding kapatad tamong mayangon na biye. Ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, mula ka sa kindapat mi at kasayuan. Ngeni aduan tamo yung sarili tang kapagnasan. Oy paming at sa banwa, babalik dan ming mit mong kapasalamatan, ing sablamong kayapan, mit mong kapanayan kami namang lalawe, makapauna, para kisablang sao pa kailangan mi. Itiaduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatid, baning kaya katamong daon matanggap yara panin Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan na saning ginuting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyu, king kaya katamo yung kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang, king kaya kang pakalulu, tanggapan mo sana rin ning kaya kami ngayin. Kapamilatan ning pamakirake mi, kanit Eucharistia, lalo mi sanang migit asane, ilugod apapasyag mi.
Itiaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili ake kayo. At keka ang Iyat timurin. nayo ring pusoyo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kamparati at numan karino ipa Dios king alananga at lubos mayupaya kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Kingaldo iti kakatman mong tula ring puso mi. Ngining ang kikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugod mo. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Dios mi. Dapat ngini mayayakit siyang anting metong kaya kami. I Kristo, iyang anak mo bayo pa ing sablang panahon. Dapat ngini mi bait siya king panahon. Di natangyaban iyangat ing sablang bage king kayang sarili. Ban ibalik ing pamisan metong king kabilugan alelangan at tayran ing ketawan iba't king pangawale na king kekang kayarian. Ulinita kang beri sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit ming kaya kaligaya, layon makyabe ng tuknang babiya kapurian keka, at ngaming kakanta. Hosana, king kakatas kata asa. Hosana, Hosana, king kakatas kata asa. Anwa yaing daratang king lagyuning Ginoo. Wan yaing daratang king lagyuning Ginoo. Hosana, king kakatas kata asa. Hosana, king kakatas kata asa. King kakatas kata tunay kapin banaloy pahay kayong panibatani sa blang kabanalan. Ulinita pagparalang pumipabanalan mo sa retingayin king espiritu mo. Ban para kay kami malyari lang katawan at daya ng ginuming Jesucristo. Bayami dawon ko sang loob king pamaylasat kamatayan, kinuwaning tinape at pepasalamat yakeka. Piraso ne, at binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, itiin ka na kong katawan na mi daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kinuha ng kalis. Pasibayong pasalamat keka. At binyan ng kalis ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikongan minum ko kaniti. Iti kalis sing kanakong daya. Ing daya ng bayo at alanang gantipan. Ami bubo para kay kayo at para karisablang tao. Panketa mi patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. At tatangya pa, Ingrid Maria, libay tiya, ni Kristo dintangya, at tatangya pa. Alleluia. Amen.
Miyang inigaganakan mi o ipahin kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo. Darahon mi akeka iting tinape ng biye, ting kadis, ting kaligtasan. Layon ming pasalamatang keka, yung pepalyarian mo kaming matampang talaka, darapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuamo, king kaming ansana mi sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan mi o ikpa Santa Iglesia mo makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya kilugot kambe ng Francisco, akya kaming Papa, ti Florentino, akya kaming Obispo, at di sablang pari at diakono. Ganakan mula naman din kapatad ming pepainawan at manenaya sublimye, at din sablang mayang unabye, tagapan mo sana kimaligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbye alananga, ban kaya be ng Maria, yung Birhenin Duning Diyos, kaya be na San Jose, yung kayang esposo, kaya be ring apostol, at di sabla santo, at tinupad kimalmong kaburian king kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ikpang mayupayang tuto, kagumning banal Espiritu, puriyan dakat parangalan, manggaman king alananga. Ngini manalangin tamit mong kapanaligan at lugod king ipa karing amanong tiro na kay katamo ning Ginoo. Ipamin at subanwa ni samhan yain lagyo mo. Datangin kaharian mo, ipamintuan hinglog mo, ketisuli antibanwa, ipamintuan hinglog mo, ingkakanan mi, ing aldo, ibiemo ke kami, ing aldo ngeni, amponi patawad mo ke kami, ing salami keka antiin pa mamatawad mi kari mikasala ke kami anae mo ke paisaul king tukso nunay kamuski Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalub, ikapayapan, king panahon mi. Bangking kasahupaning kaya kang pakalulu, parati kay mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambeni maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu-Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, e mo sa balikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at umayapan may apon, bilugan agpangking kaburian mo, ikaw mabibiyat mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginuman at iliya sa kapilan man kaya kayo. At keka antimunin. Ipakit tamong inini kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kaman.
amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibigay mo kay kami. Niyoing kordero ning Dios, niyoing midalako king kasalanan ning yato, luwal na ring mayayaws king apuna ning kordero. Ginoo, yak matampang tanggap ke ka, dapat igkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen. Dapat ning espiritual na pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atyo ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagi, at pagnasan kuing tanggapan da ka.
Dapot pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento, ume kamu man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka bala mong wawari at suka ka rin, at pakisan metong king lubusan ing sarili ko keka, emo sana ipaintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ay pami, kaniting Eucharistia, tatagkilan mo ring biyemi. Papanatilyan mo sanang mabiye ing lugod mo karing puso mi, bakit maging karapat dapat keka. Itihadwan making kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kay kayo. Kaya ka antimurin. At bendisyonan na kayo ni Diyos sa mayupayang tutok. Ingib pa ating anak, ating banal na Espiritu. Amen. Ing misa mi daw ne, umena kayo king kapayapan. Salamat, King Diyos. Magrasya nga bako. Kaya ko nga. Happy New Year po. Kaya katamo. Agkatanda kayo pong makiagum, king kikatamo pong misa bukas, alas 7 na ning abak. Balang first Saturday at hintamo pong healing mass, ang maganap kay king kikatamong parokya. Dakal pong salamat. Ako pa po,